Вайчу хуур ду аьлла хета хьуна сан. Вайчу хир. Вай цкъа а шеко хилла яц оха нах. Тахана а Дала мукъалахь, цхьа ширка а яц вай шеко. ХӀун хир ду таханалц дийно хьагойтина, тӀедогӀуш долу дийно кхана хӀун хир ду хьагойту ду. Иза Дела ша воцучунна ца хаьа хӀун хир ду. Но вай даг чу вай чӀогӀа тешаш ду вай, толам боккху вай. Цхьана дийнахь, цхьана минотана шеко хилла яц. Иштта хӀума ду. Дала мукъалахь. ТӀекхуьуш йолу тӀаьхьенна ду. ТӀекхуьуш йолу тӀаьхьа. Со ала хӀума сан цаьрга хӀун ду аьлча, вай тӀекхуьуш йолу тӀаьхьенна гӀазкхаша олу завидовать до олу шаьш. Со завистливый саг вац, цхьанне завидовать дан кхин даккхий хӀуманаш дац оха дуьнен чу. ТӀекхуьуш йолу тӀаьхьалошна ас завидовать дан, хӀунда аьлча уьш цӀена а бу, царна яра шадерг хьагина а даьлла, гӀазкхий бӀехалла, оха дуьнен чу долу я хьал а хьагина даьлла тӀаьхьале. Уьш къонахий хилчахьана вай дӀахьош болу некъ чекхбаккха.